G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a te ve chi G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Teˇ ceuˬ le htaꞈ te biˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ maˇ tawˆ leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo nawˬ te laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a ponˬ leh nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hpaw la leh, nyi mawˬ na heuˆ na g'a la leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw, venˇbaˆ maˇ te, maˇ yaꞈ maˇ beuꞈ, awˬ haiˬ maˇ te puiˉ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw neˇ haiˬ laˬ leh k'awꞈ beˬ la ve a pa taw leh, yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ chaw haiˬ lonˉ haiˬ ve awˬ ti, suh kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ti chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ ve, moˬ naˆ hoꞈ yaꞈ k'aw chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ te laˇ ve, chi htaꞈ te laˇ ve htaꞈ na g'a leh chi te laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2 ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ moˍ taˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon maˍ paˍ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu yuˬ tawˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ceuˇ caˬ suhˍ maˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, chi beuꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ ve awˬ meuˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ meuˇ awˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, awˬ leh meuˇ awˬ co-e ve awˬ meuˇ awˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ceuˇ caˬ suhˍ maˬ chi ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ suhˍ maˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o, ceuˇ caˬ teˇ maˬ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ maˬ k'o nyiˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ liꞈ bvuhꞈ piˇ tcuh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ na g'a nyi mawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ ceuˇ caˬ teˇ maˬ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn cawˬ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 2 maˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo meuꞈ keu suhˍ shiˍ ka taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo meuꞈ keu suhˍ shiˍ ka taˍ ve chi hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ maˇ heˆ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a cawˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˇ paˆ hk'e law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a peu-eˬ kanˇ paˆ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a peu-eˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Shi kawˆ faiˇ suhˍ maˬ awˬ kaˬ lo yiˬ yiˬ laˬ laˬ te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ k'aw ji lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ te chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'ai k'ai laˬ laˬ te chehˇ ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ lehˬ, Kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ k'aw ji lo yawˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Eˇfeˇsuꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ k'aw ji lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ tcuh htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, Nawˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ yaw ve, เรารู้จัก, ngaˬ shiˍ ve yoˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shiˍ ve yoˬ, ngaˬ na g'a ve yoˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo faˉ taˍ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a tawˍ lehˆ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ mawˬ leh shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, oˇ hpaˇ maˇ mawˬ leh, oˇ ma maˇ mawˬ leh, oˇ ve teˇ moˍ maˇ mawˬ leh, oˇ chi ve teˇ moˍ maˇ mawˬ leh, ngaˬ hpawˇ maˇ mawˬ leh, ngaˬ miˇ ma maˇ mawˬ leh, ngaˬ yaˇ maˇ mawˬ leh, ngaˬ chi hk'e hk'awˇ te ve, ngaˬ chi hk'e hk'awˇ k'oˆ ve, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve, ngaˬ chi hk'e te chehˇ ve, ngaˬ chi hk'e jeˬ ve, k'oˆ daꞈ chehˇ ve aˬ ma teˇ g'uiˬ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a tawˍ lehˆ hpehꞈ peuˬ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ ve k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve chaw, nawˬ hui te chehˇ ve kanˉ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ chehˇ ve yawˇ mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve cawˬ ve k'o ma. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ngaˬ hui nyi ma cawˬ ve leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw chaw maˇ ve htaꞈ pa taw leh dawˇ hk'aˇ chi maˇ hawꞈ daꞈ. Dawˇ hk'aˇ chi maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ k'o hk'e leh chi ve dawˇ cawˇ ve, teˇ hpaˍ k'o oˇ ve dawˇ cawˇ ve, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh chi ve loˍ ve, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh oˇ ve loˍ ve, teˇ hpaˍ chi ve loˍ ve a oˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ, oˇ teˇ hpaˍ oˇ ve loˍ ve a chi teˇ moˍ maˇ dawˇ cawˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ cawˇ leh ha lehˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ cawˇ leh ha lehˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ kaˍ lo te toˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma dawˇ cawˇ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma ha lehˬ kaꞈ, G'uiˬsha ha lehˬ-aw laˇ? Nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ha lehˬ-aw laˇ? G'uiˬsha ha lehˬ ve law k'o, ngaˬ huiˉ ma maˇ ha lehˬ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma g'a te. G'uiˬsha ha lehˬ ve law k'o, ngaˬ huiˉ ma maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ la piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ chehˇ ve, hk'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le yawˇ shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw tawˆ la tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ha lehˬ ve, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve, chaw yaˇ nyi ma sha ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve lehˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma shiˍ ve le? Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le? Yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Eˇfeˇsuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ hkeuꞈ ve htaꞈ te ve k'o, kanˉ hkeuꞈ ve htaꞈ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yeunˇ hkanˍ ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ tawˍ daꞈ ve leh choˬ kaˬ lo k'oˆ ve awˬ haiˬ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hkanˍ maˇ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ haiˬ te ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ leh awˬ hk'e leh yawˇ hui kaꞈ awˬ haiˬ te ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui te chehˇ ve chi shu awˬ haiˬ te ve htaꞈ nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw leh, nawˬ hui awˬ haiˬ maˇ te oˇ ve htaꞈ nawˬ hui yeunˇ hkanˍ leh tawˆ la chehˇ ve, oˇ hk'e le ve tawˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh chi hk'e le te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ ngaˬ hui dawˇ ve chaw, shu maˇ nyi mawˬ laˇ, shu a yiˇ maˇ te laˇ, shu awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ g'aˇ nuˇ ve nyi ma luˬ ve dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve kanˉ hkeuꞈ ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ mawˬ yawˇ shiˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ shiˍ yawˇ mawˬ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ venˇbaˆ maˇ haꞈ yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw venˇbaˆ maˇ loꞈ la tuˬ ve kaꞈ te leh cawˇ caˇ leh te chehˇ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ mawˬ yawˇ shiˍ k'oˆ chehˇ ve leh, maˇ heˆ heˆ ve maˍ paˍ, maˇ heˆ heˆ ve prophet teˇ hpaˍ bon hkawˇ ca maˍ la ve htaꞈ bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ chaˍ nyi, g'aꞈ hpfuhˆ nyi, g'aꞈ dawˇ nyi leh, awˬ leh meuˇ maˇ cawˇ ve law, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve law tehꞈ kaꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi te chehˇ ve ceˇ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi te ve chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui geh lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ laˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui chaˍ nyi tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e te ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mawˬ chehˇ ve shiˍ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a yeunˇ hkanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh hk'a dehꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi ve htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ chi ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve hk'e le ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkeuꞈ ve kanˉ te ve, chaw yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yeunˇ hkanˍ leh hkeuꞈ ve kanˉ te ve, yeunˇ hkanˍ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ tawˍ daꞈ ve leh maˇ heˆ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a tuꞈ hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh te ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ha lehˬ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve chaw, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ shawˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ taˍ tuˬ le. Nawˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve htaꞈ nawˬ hui leunˇ k'ai ve lawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hkeuꞈ ve kanˉ te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ daꞈ tuˬ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, hk'a te tawˆ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve law tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ, nawˬ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi ngaˬ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ leunˇ k'ai ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ leunˇ k'ai ve law. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ ca nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ awˬ to kaꞈ maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ cawˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw cawˬ cawˇ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ law k'o ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˍ leh Yoˇhanˬ awˬ to kaꞈ yawˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui hk'a te tawˆ la ve bon kanˉ shiˉ kanˉ, ngaˬ hui hk'a te tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve kanˉ teˇ ceuˬ le le chaw haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve, haꞈ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui chi hk'e ceh ceh kanˉ te leh nawˬ hui chi hk'e ceh ceh hkanˍ chehˇ ve chaw, nawˬ hui ngaˬ venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o kanˉ chi hk'e ceh ceh te ve pa taw leh yaꞈ piˇ awˬ kaˍ nu ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui chi hk'e ceh ceh te leh chi hk'e ceh ceh yeunˇ hkanˍ leh chi hk'e te chehˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ, chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve cawˬ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leunˇ k'ai ve pa taw, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve k'oˆ ve oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ nawˬ hui leunˇ k'ai ve pa taw leh venˇbaˆ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Ponˬ laˬ ve maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh awˬ paˇ chehˇ laˇ k'o hk'e leh awˬ caˆ ngaˇ caˆ teꞈ la leh awˬ mvuhˇ ciˇ k'ai ve k'oˆ ve le. Kaˆ shiˍ kuˉ kaꞈ, kaˆ shiˍ kuˉ kaꞈ chuˇ ehˍ k'ai ve k'oˆ le, cuˇ ehˍ k'ai ve k'oˆ le, k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ haꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi. Maˇ mawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ paˇ maˇ g'a chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ g'a k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ heuˆ daꞈ hpehꞈ sheˍ kaꞈ teˇ geh te tuˉ a gaˇ ve, maˇ heuˆ daꞈ hpehꞈ sheˍ kaꞈ shiˍ tuˉ a gaˇ ve, mawˬ a gaˇ ve, tawˇ hkawˇ na gaˇ ve, kaˇ gaˇ ve, awˬ paˇ chehˇ k'o nyi ma sha ve, awˬ g'aˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve, taˍ haꞈ daꞈ htaˇ chi awˬ chi hk'e le ve k'o, lehˬ taˍ haꞈ daꞈ htaˇ chi awˬ chi hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ mawˬ laˇ leh, yaˇ nyi g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ laˇ ve, a shaꞈ maˇ laˇ mawˬ laˇ k'o, awˬ hpawˇ laˬ k'o awˬ miˇ ma hpaw e, awˬ miˇ ma laˬ k'o awˬ hpawˇ hpaw e, teˇ g'aˇ laˬ k'o teˇ g'aˇ hpaw e, mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ ve hk'e le te k'ai ve. Chi ve chi haꞈ daꞈ mawˬ laˇ k'o chi hk'e k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve chi chi ve htaꞈ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Eˇfeˇsuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, suh kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, moˍ naˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'awˬ tawˆ laˇ ve htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a kaˇ g'a haꞈ yuˬ leh g'a hkanˍ yuˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, a loˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'e ceh ceh uiˍ ve, a loˬ, ngaˬ hui moˍ naˆ awˬ hk'aw lo suh cawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve k'oˆ leh, oˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha haꞈ leh kanˉ te ve chi g'aˇ hteꞈ hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ g'aˇ hteꞈ te ve haꞈ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la g'euˆ e pa taw leh peuˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te ve nyi ma g'aˇ hteꞈ pfuhˇ ve peuˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve k'oˆ ve chi g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ ve cawˇ caˇ leh te ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maw la ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve le. Kanˉ te huiˍ la ve, kanˉ hkeuꞈ la ve, g'a yeunˇ hkanˍ jaˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ k'awꞈ hk'e k'ai ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ htaꞈ leuˇ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ htaꞈ baˬ ve k'oˆ ve, laꞈ htiˇ baˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a suh tuˬ ve G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha haꞈ ve chaw awˬ tcuhˉ tcuhˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ suhˉ sehˉ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve k'o, chi pa taw leh oˇ hk'e cawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tawˆ la kaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tawˆ la kaꞈ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve. Ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ htaˇ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te kaꞈ ha lehˬ ve hk'aw te gaˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te kaꞈ peˬ-aw ve awˬ hk'aw lo te gaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ ve oˇ ve chaw aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ toꞈ chehˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ ve oˇ ve chaw peuˇ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ awˬ pon hpehꞈ haˍ ve te haˍ ve maˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, maw la laˇ leh awˬ heuˆ daꞈ leh awˬ laiˉ hk'awꞈ laiˉ hk'awꞈ gaˬ leh awˬ yaˇ cawˬ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o daꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ-a ve kaꞈ, beuꞈ hkawˇ hk'e le te k'awꞈ deˇ kuiˬ g'a ve ma le. Chi pa taw leh teˇ pawˆ pawˆ k'o yaw paˍ kaꞈ cheˇ k'awꞈ k'ai, a, ngaˬ meh aˬ htoꞈ ma te yaꞈ ve le naˍ, le yaꞈ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e hpehꞈ ve le naˍ, chi hk'e dawˇ ve. Aˬ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ le, maw la-oˬ ve htaꞈ pa taw leh haꞈ ve k'oˆ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hk'e le maˇ hpehꞈ-o ve. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o nawˬ maˇ taˇ kanˉ cawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, a loˬ htoꞈ ma te kanˉ tiˉ te ve le k'o, haˉ law mawˬ daꞈ tuˬ ve haˉ law shaˍ shiˍ daꞈ geuˆ shawˍ laˬ ve le, nyi ma pfuhˇ ve, nyi ma cawˬ ve. Ca taˍ haꞈ geuˆ htaˇ, ca taˍ haꞈ geuˆ htaˇ, ca taˍ haꞈ daꞈ htaˇ k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ te htaˇ chi hk'e ve, awˬ pa awˬ e taˇ heuˆ taˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ na ve, tawˍ kaꞈ maˇ g'aˇ ve, g'aˇ hteꞈ tawˍ k'o g'aˇ hteꞈ te k'oˆ ve hk'e le k'ai ve le awˬ lawn k'o haꞈ ve k'oˆ ve, beuꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ dawˇ le, beuꞈ kaꞈ maˇ k'ai, nyi ma sha ve ha lehˬ ve peˬ-aw ve teˇ geh chehˇ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a htaˇ, nyi ma cawˬ ve haꞈ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e oˇ ve htaꞈ nawˬ hui hpehˇ baˬ ve law. Oˇ ve teˇ maˬ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ k'o, chi hk'e law k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ chaw te laˬ maw laˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o hk'e ceh hpehꞈ ve k'oˆ ma. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, bon lawˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le maˇ dawˇ nyi k'o, hk'e ceh hpehꞈ ve, hk'e ceh hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ yanˇ cawˬ leh te gaˇ k'o te, awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'o maˇ te. Ngaˬ maˇ te kaꞈ shu te paˍ cawˬ, shu te piˇ. Hk'e k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o pehˆ le lehˬ chi hk'e hpehꞈ, bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ kaꞈ le, bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ kaꞈ chi hk'e ceh hpehꞈ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ kaꞈ chi hk'e ceh hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o te laˬ mawˬ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ mawˬ ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve htaꞈ yoˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve venˇbaˆ taˍ k'o. Hk'e law k'o Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ ve law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui hk'e le ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ chehˇ ve mehˬ. Chi teˇ hkui awˬ Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ maˇ cawˬ leh maˇ k'awꞈ bvuhꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Yoˇhanˬ chehˇ sheˍ leh liꞈ bvuhꞈ puiˉ law k'o, chi beuꞈ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, chi beuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ liꞈ chi hk'e te bvuhꞈ laˇ tuˬ yoˬ G'uiˬsha. Oˇ, ngaˬ haꞈ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ hui baˬ laˇ loˬ mehˬ. Haꞈ mawˬ ve hk'e le te leh nawˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve law. Ngaˬ haꞈ nawˬ hui a yeˇ maˇ te law. Nawˬ hui te gaˇ ve hk'e le, nawˬ hui pyawˬ ve hk'e le, nawˬ hui ha lehˬ ve hk'e le nawˬ hui te chehˇ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hui leuˇ ve law. Ngaˬ nawˬ hui a yeˇ maˇ te law tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te bvuhꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ cawˬ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ, haꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e haꞈ ve chi cawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ha lehˬ ha k'a te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh, haꞈ ve chi teˇ ceuˬ, haꞈ ve chi teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ k'ai laˇ law k'o, ngaˬ hui te tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve, nawˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve ความรักดั้งเดิม aꞈ baˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ hui haꞈ ve awˬ piˍ oˇ ve htaꞈ nawˬ hui baˬ leh, yaꞈ nyi awˬ nawˬ hui hk'e leh haꞈ mawˬ hk'e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le. Niˆkawˇlaˆ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ nawˬ hui caˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Niˆkawˇlaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Niˆkawˇlaˆ k'oˆ ve chi venˇbaˆ te ve, Niˆkawˇlaˆ k'oˆ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ loꞈ la leh te ve awˬ moˍ hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ hkanˍ g'a. Chi hk'e le ve htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ haꞈ yuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ te chehˇ ve chi ngaˬ kaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ puiˉ ve, htaiˇ hkawˇ k'o ประนีประนอม k'oˆ ve le. Venˇbaˆ kaꞈ ngaˬ hui ประนีประนอม te chehˇ mehˆ chi hk'e te ceh te yaꞈ jaˇ ve maˇ heˆ leh, hk'a cawˇ cehˇ ve leh yaꞈ piˇ k'oˆ leh, chi hk'e te te ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve Niˆkawˇlaˆ ve awˬ moˍ chi hk'e le. Niˆkawˇlaˆ ve awˬ moˍ chi chi hk'e le te ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui awˬ moˍ hk'aw lo yuˬ tawˆ la leh yuˬ keu leh te chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo pehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na paˍ awˬ baˬ tuˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ caˇ ve hk'e nawˬ hui kaꞈ caˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui tawˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A hkaw aˬ taˇ piˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Venˇbaˆ chi chi hiˆ leh k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te hpehˇ ve law k'o, oˇ ve suhˆ cehˬ cawˬ ve htaiˇ hkawˇ k'o ka faꞈ k'oˆ ve, oˇ Laˇ hoꞈ k'o chu pehˇ k'oˆ ve a nu shiˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ ca nehˉ htaˇ k'o chi hiˆ ve mehˬ awˬ cehˬ kaꞈ chi hiˆ yiˍ tawˆ la ve. Chi htaꞈ yiˍ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh hk'e teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ leh nawˬ hui hk'e te teh k'ai teh laˬ teh k'ai teh laˬ k'o, awˬ buiˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ law hk'e k'ai le, nawˬ ve suhˆ cehˬ nawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve cawˬ suh ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh, yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ g'uiˬ hk'a peu-eˬ chu pehˇ ve chawꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ maˇ tawˍ baˬ leh, yaꞈ piˇ ciˉ cehˇ teˇ ve leh k'oˆ leh hpehˇ tehꞈ piˇ law k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ chawꞈ k'ai leh, yawˇ yuˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a tawˍ leh loꞈ e tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ, chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ pawˇ daꞈ tuˬ, venˇbaˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te tuˬ, chi hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ g'a ca te puiˉ law hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chi, ngaˬ venˇbaˆ te law mehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ awˬ hk'aw tcuhˉ tcaꞈ maˇ k'oˆ, ponˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yaw ve k'oˆ ma. Venˇbaˆ te ve yawˇ te-oˬ ve yaꞈ-oˬ ve kaꞈ, yawˇ te-oˬ ve yaꞈ-oˬ maˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ te-oˬ ve yaꞈ-oˬ kaꞈ yawˇ te ve maˇ cawˇ mehˍ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, co htawnˍ hk'aw chehˇ ve a nawˬ oˇ ve g'a loꞈ e puiˉ g'a ca guiˇ e puiˉ law k'o na piˇ nyi. Nawˬ meh a htoꞈ ma te htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve le k'oˆ ma, na piˇ nyi. Ngaˬ hk'e leh naˆ tsuhˇ taˇ kaꞈ te leh yoˬ, ngaˬ hk'e leh chaw dawˆ pehˍ leh yoˬ, ngaˬ shu mawˇ hk'awˇ leh maˇ k'oˆ mehˍ laˇ, co htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw cuˇ ve teˇ g'uiˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ shu naˆ tsuhˇ taˇ kaꞈ te ve k'oˆ laˇ leh, k'oˆ gaˇ ve yawˇ maˇ te k'oˆ gaˇ ve naˉ shu k'oˆ kuiˬ laˇ leh, yawˇ g'a chehˇ ve. Ngaˬ shu chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve k'oˆ laˇ leh k'oˆ ve k'oˆ ma, co chehˇ ve htawnˍ hk'aw chehˇ ve co nawˬ ca na piˇ nyi. Ngaˬ chaw htaꞈ dawˆ pehˍ leh g'a loꞈ la ve k'oˆ ve chi tcuhˉ tcaꞈ maˇ cawˬ. Shu ngaˬ chaw dawˆ pehˍ ve k'oˆ laˇ leh, a ciˉ g'a ga haw ngaˬ g'a tawˆ e tuˬ ve chaw ngaˬ maˇ chehˇ gaˇ, ngaˬ awˬ hk'aw tehꞈ tehꞈ k'o chaw kaꞈ maˇ dawˆ pehˍ ve k'oˆ ma hk'e laˬ ve k'o, htawnˍ hk'aw chehˇ ve co ca na piˇ nyi. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ g'a te awˬ lawn k'o, nawˬ venˇbaˆ te ve leh neˬ, nawˬ te ve maˇ cawˇ leh neˬ k'oˆ nyi. Maˇ heˆ a, ponˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ yaw leh yawˇ venˇbaˆ maˇ te ve hk'e le te k'oˆ ve ma, yawˇ te ve shi cawˇ a ve hk'e le k'awꞈ te yaw k'ai ve, k'awꞈ te suhˉ hpfuhˇ leh le. Chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve chi G'uiˬsha maˇ ha lehˬ mehˍ le. Niˆkawˇlaˆ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha caˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ law k'o, chi htaꞈ pa taw leh chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ ve hkeuꞈ ve kanˉ te ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh coˇ caˇ coˇ caˇ te ve law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ. Co ha teꞈ ve iˉ shiˍ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ sheˍ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve chi G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ haꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo te ve laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ gaˇ ve ceh tawˍ daꞈ leh maˇ tawˍ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, a hkaw anˬ piˇ leh chehˇ tcuh ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ leh G'uiˬsha a loˍ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve, awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ hk'oˆ nawˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ htaꞈ haꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve hk'e le hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ na g'a, nawˬ haꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ dawˇ shiˍ leh, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ la chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ na g'a leh, nawˬ haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ te leh awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.